«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Лосенок. Мышы балаһы. Новорожденный лосенок. Яңы тыуған мышы балаһы. Новорожденный лосенок. Яңы тыуған мышы балаһы. Житель Башкирии спас брошенного новорожденного лосенка. Башҡортостанда йәшәүсе яңы тыуған яңғыҙ мышы балаһын ҡотҡарған. Житель Башкирии спас брошенного новорожденного лосенка. Башҡортостанда йәшәүсе яңы тыуған яңғыҙ мышы балаһын ҡотҡарған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».